Cael mae se ma ar chéile tá hara ieflion yw hyn. Agus ni jymig sy'n fi sbwys môr yn my hil agus y le gyda ienin. Agus hen siwdw fydwyd yn grŵp sio. No ia hannig me ar hyd le cwyffail tŵrwm. Agus ta dini pasal am hyn yn sywed hirna. Bati gwyd catch y sywalus gan yn lynio gyda bati na madis na catch siad sio, siad na fforti hwnna. Siwl, siad sio, tia cwdyn sio, ta lir môr moren, ta scap tia gwnion. Ta Tugann Gáirdín agus ta crac yw'r a hanna le leog agus ta Comhluadar milchina a dyr na morei tein agus na copla ffaret yn sio. Ta hanna le gynnu slosid na spoed, na grip, na rydniart agos hwnna fe bwelw lat. Agus teisha mahi gyd y gobi ffridi crafag. Padahan balw ŵr na crafagya. Ta sy'n melchina mahi dy lentir. Bod iel na dini denw sy'n ynas. Sy'n codan na sianlis di fi gael padahan. Palu tôn sio toca siw ag tîm tia hobl cawn chéile y grwp Fola. Hannig sio as mwydw fi gen tei Dhonnchadh na fi sian siolyn mor seirt. Hannig grŵp sio le hela arta James Ianna hwn. Ti jocl dwyni hart le hela. Gwbwystel dy ffôlwm fdy da gwasri agos ari a es. Dini bydger y fi nogoni lo hen, no bydger garchael sydd ffar chéile, no ban chéile, no dynnydd yn cheile. Bí mar codúlan an ré agus na gasaí an seo. Na tá sé den obaí chuine glasaí agus rudí mar sin. Ní bhfuin orbit cheantair seo gan John. Níor John a tear seart blian d'aois na bhí stróc ige. An tau arinne go John Evers a gine seo a cheantair poblach Fola. Wel, yn nid i chasio mis yn seo la trasa. Has i ceisio am lawen yn dwgyd i sysg byn lac agos grain rang a yen y lapa. Wel, Mr. John lawen gys dy fannes. John, jo can ys gyd i crwc Fola agos dy John o, ni fi'n salt i enw. Hil John na mwyd sialbol i enw, dwi cha gro ffeib yn ega tar eisiau stroc na rhwng cwrt cart yn o lew, betcha na rhwng sialbol na rhwng canywyn cart ega. Agus dyma mysesta sy'n enw. Just hannu ma galis yn sy'n lac ma sam maida dan geri agos ysmailum yn as. Ta John fel yryd y mahas y polytonal as y ten am re, agos ta sydd y lig y gobr agos y codil yn y hele. Hog sydd mesna do, hog sydd orta do, agos bod sy'n gyffwedia, gycingalta, agos gymwai da a hana'n yn sio. Crack mai agos bai cobl gas yn sy'n yen sy'n te agos bym sy'n dod yma sy'n gro lua but ta crack mai yn sio. O lioga byd mynd i caint sa cora, nis wedyn na hoedyn yw fe, a byd ta jas, agos rat yn y walen sian, agos ta wyla toca da dyr golna. Lwhai wartar am gole lihid a eton. Ta tu goni gael la spoed na rodniart agos hyn o le hart o wadnis gysgystia agos ta ha mahig da enchin pasta. Ta sy'n waid yn y chwenche, ta sy'n waid yn môr chwenche, ta sy'n ta tawarta dan grwpa gowol yn et sio, yn sio difa.